Ok, siseh, kai lawm tuk hringhran. Tuni special day, Pentecost Sunday hrimhrim ah caan nan rak ka pek i ka zawn caan a ka petu member nan zate cungah ka lawm tuk ti kha pakhatnak ka van chim, pahnihnak ah ka tlun inn cung zong ah lawmhnak bia ka van chim. Khrihfabu a hme bik in lu bik tiang siangkai mi hna nan siangkainak cio ah tangkhat hnu tangkhat awnnak hmu ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Cu lawng si lo, rianṭuan mi vialte hna nan rianṭuannak nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, thluachuahnak a kan pek cang ciami, a kawlhawl zia, tinco zia, a hmuh zia a thiammi innchungkhar families pawl tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Hi ka music te kha van ṭhum thluahmah la. Din taktak in tiah. Si tuni hi Pentecost Sunday si bantukin Pentecost hi Thiang Thlarau hi Thiang Thlarau kan timi hi ahodah a si timi te hi ka van nam lai i tar 5 minute hrawng ah dih khawh kai zuam lai. Cun ministry kha ka dir ruang khan ka ministry kong te kha van phut a hau i mah kha te kha mi thleng nga khawng caan ka van lak lai. Cu te cun tuni kha nazi pakhat hlan ah caan dih khawh ka van i zuam te la. Tuni Thiang Thlarau hi hodah si tiah lam a kan bawmtu dingah lamkaltu ngan hleikua pakhat paruk ah khan zeidah kan hmuh tiah cun Paul nih Efesa khua bia halmi hna um a va tlawng hna i a timi hna cu nan rak zum ah khan Thiang Thlarau nan co maw ti hna. E annih nih Thiang Thlarau cu um lo hmanh kan theih ṭung lo an ti. A si kun ah tipil te nan in maw ti hna le kan ing. John tipil na kan in ti. I chim duhmi cu Thiang Thlarau hi a theih zong kan rak thei bal lo an ti. Kan theih bal lo caah kan co bal lo, kan tingco bal lo ti khan chim. Cu hnuah Thiang Thlarau kong kha a cawnpiak hna i an lu cungah kut a chuan hna. Thiang Thlarau kha an rak co ti kan hmu. Lai hi tuni Thiang Thlarau hodah si timi a kan lamhruaitu a si te la. A tawinak tete a title te kan kal tala pakhatnak kan kal ding hi hi vawlei cung ah biapi bikmi cu bawmtu Thiang Thlarau hi a si ti keimah nih aw zeizong vialte ka tuahmi va kei cu amah lawng te ka bawmh ka hal le hi lawng te ka bawmh mi si tu ka ka dir khawh tiang hi. Cucaah vawlei cung ah biapi bikmi cu Thiang Thlarau bak khi a si timi bak hi ka zawn a tang te hin Bible ka rak puan lai. Zei ruang dah Thiang Thlarau hi pek kan si? Tuni hi kan van chim ka helper, bawmtu bak ti tuahmi nih neih lo cun bawmtu si caah an bawmh ding um lo si ko. Useless bak si. Thiang Thlarau na caah tuahmi nih neih lo cun zeidah bawmtu si cu bawmtu dingah pekmi ka si te. Pathumnak ah bawmtu Thiang Thlarau a min pawl hi phun hra tein ka rak langhter lai. Palinak, Thiang Thlarau a ṭhawnnak tlawmpal te ka rak chim lai. Panganak khi Bawipa Thlarau an cungah, Biakam Hlun ah khin Bawipa Thlarau an cungah, an cungah ti lengmang. Biakam Thar tu hin fill with in hmang lengmang. Ai khat bakmi biafang se pahnih in lamah te tawi tein ka rak langhter lai. Paruknak hin Thiang Thlarau cu nan chungah um te. Jesuh nih vancung pennak cu nan sin a pha cang te. Cucu Thiang Thlarau nan sin a pha cang ti hei khat. Jesuh Thlarau nan chungah um, Bawipa Thlarau nan chung um ti Thiang Thlarau nan chung um ti hei khat. Kha kha Bible tampi a tanglei kan rak zoh la i a tang te khin ka ministry kong min hlei nga hrawng ting ka van langhter lai. Chin Hin Song Ministry of Canada kai tinhmi ka tuah lio mi pawl te kha te ka khin a cung te khin preacher kan timi Enan for Prophet timi Canada Charity timi pahnih te khin an hmuh la. Mah khi khi umnak ram kip ah cozah tangah pehtlaihnak tuahmi si. Mah khi te khi ka ram min ṭha tein pehtlaihnak ka rak tuai. Cu hnu ah hin ka rak chuak. Hi ka ministry a ka hruaitu te ah kai tlaih pengmi cu Thessalon kuat khat pakhat panga te khi Paul nih Thessalon mi ca kuat hna cu kuat ca kuatmi hna cu kannih cu nan sin kan rat tikah te bia lawng si loin Thiang Thlarau he lawng si loin a ṭhawnnak he bak kan ra ti le phun thum he bak kan rak ra la ti. Kei cu ti kannih cu ti Jesuh a zummi hna pawl cu nan sin kan rat tikah tiah mah khi ah khin plus ka van i ṭheh ṭhanmi cu kei hi ka ministry ah nan sin crusade kan tuah tikah kan in tlawn hna tikah a tanglei ah Pathian Thiang Thlarau nih laksawng a ka pekmi phun sui te khin ka rak lut chuak. Hi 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 kei kai phurhmi ka rawl ka thih hlan lo ka ṭuan cemi Pathian rian ṭuan ding mah hi te hi kai kenmi si. Pakhatnak kan rak tuahmi cu sound check te hi kan rak in bawmh khawh hna. Kan bawmh khawhmi hna cun computer check kan ti. Na computer ah khan ti PowerPoint a si lomi easy worship tu ka kahmi um Mirang Bible zong chungah um praise and worship hla cauk pahnih, Falam hla vialte ka khumh dih, cun Hakha hla vialte ka khumh dih. Hla cu ka khumh dih rua ka ti ka han ai khumh dih. Mah cu te cu praise and worship hla cauk a cungah khi a khenhmi. book in copy khawh, online in hman khawh. Khrihfa hlabu a ṭhami khi fung 80 a khi khi khenh dil chang ma kha online hman khawh, print piak khawh ma khi te khi pahnihnak ka bawmh khawh mi hna. Pathumnak ah Praise and worship leader kai ti kei hi Pathian min hmai ṭha ka pek atu Canada khin kum 12 bak kan chat khi caustic he keimah nih hla kai thim i hla ka hruai hna. Cun Falam chat khi kum 11 bak kan chat dih in zan le Falam keimah ka hruai hna kum 11. I ka khan caan saupi caustic he state ah ummi ka si i ka khin praise and worship leader te hla kan sak tikah transition pawl hla fung ka hla fung khat a khi zei kan tala family khi pawl cun hinak khi hi niam deuh sang deuh ti pawl le beat pawl khi a khawng pawl khi ka khin praise and worship training ka tuah khawh mah khi ka bawmh khawh mi hna. Palinak ah musician kai te kei hi ṭha tein acoustic updawng ṭha tein tangka dih tein dawr ah ka cawng. Cun drum hi basic te ṭha tein chimh khawhnak ding ka cawng. Mah hi pahnih te hi musician ka si ka tinak i Khrihfabu chung luh i aa bawmh khawhnak ding te ka timi si. Panganak khi songwriter kai ti kei ka hla ṭialmi hi atu Thiang Thlarau bawmhnak in te keimah bak in ka ṭial, ka tum, ka sakpi hna, keimah bak in album ka tuah. A zeizong vialte atu hi album pahnih ka dih. Tutan zarh hin tu ka hlasa pa dai ready cang. Hak falak kawl in pakhat kal ṭhan ka tin. Album pathum bak keimah one man bak nih. Cucu one man ka tuah khawhnak cu tu chun i kan chim lai dingmi Thiang Thlarau ṭhawnnak. Thiang Thlarau ṭhawnnak timi hi ka zoh lengmang keimah sin i a ṭhawnnak pakhat a ṭhawng cang ko rua ka ti. Atu i ka ministry dirnak kum hnih si ti kum hnih ka tuah ciami sermon a thong leng ka thlahmi le album pahnih pathum ka tuah lai dingmi bawmtu hi a ṭhawnnak bak hi atu hi vei si loin ti i phorhlaw si loin Khrihfabu thong nga hrawng ummi nih khin palen i neih nak atu ka dihmi bak khi ti an dih kho lo dah ka ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak hi pakhat cung bak ah rian a ṭuan ning hi tu ni zong cu zan kan zoh hna ti biakam hlun ah Bawipa Thlarau kan timi zeitluk dah rian a ṭuan, biakam thar ah bawmtu Thiang Thlarau kan timi ai khat bak mi si pahnih ṭha te study tikah le tu ni teaching deuh in ka rak kal te la preaching kal ding la sau tuk la ti hmailei ah caan ṭha kan pek cun ka han ka van in zohter lai. Cutin kal te la khoi ka rak phat pa ruknak te gospel singer kai ti, actor kai ti khawh, zeicah Pathian actor te kai ti khawh. Pathian hla lawng bak ka sa, Pathian hla lawng bak ka tum, Pathian hla lawng bak ka ṭial, Pathian hla lawng album ka tuah. Amah ca lawng bak ke ummi si ca thangṭhatnak ah music ah actor ti bak ah kai ti ma hlasak dan hna khai tlawmpal mi bawmh khawh si. Pasarihnak hi preacher tu ka rak kai i Pathian nih mithmai ṭhat pek i Bible siang tuk kai lo kan Lai Bible te ṭha tein vei sarih Mirang he ṭha te bang ka study Genesis Biathlam market chung i ka ṭialmi lawngte ruah lak lawngte tu i tanglei hin title te ka rak kal te lai. Mah cu title pawl cu hmai kum ah crusade nan duh ahcun kum vui ah nan duhmi title 30 kan pek na le bak i phit khawh record khawh a si i a tang tein ka rak langhter te hna lai. I kei hi ṭha tein teaching preaching te kalmi ka si le tuni hi teaching kal la preaching kal la lo ai dang Mirang an rak chiah ning a mak tuk mai. A lead guitar tummi khi ṭha te a cung ahcun a chords khi cover Zeicah a lead nih a cover chihmi si. Cucaah Cathiang hi ṭha te i teaching in luh ahcun preacher hi a lulu bak kalpi chih mi si ti fiang i mah kha ruang kan teaching preaching te kha aa dang te ka van dannak i ka home studio khi tu khi home studio kai bil i ka room ah mah khi khin kei rawl ul i thla cam i hla ṭial i cuti i a rak ṭhangmi khi si le pariatnak ah khin atu khi book writer ka ti atu hi a pariatnak atu bak hi kai ot i sermon thongkhat zan hi ka thlah ciami hi tu title ka ka ra lai mah hi bak hi kai print atu hi cauk i chuah ding ah cu cauk chuah ding cu library zong ah chiah khawh cun Chin school ah zia kan Laitlang ah zia Khrihfa kan si ah kan Lai Bible relnak kan nei ve lo Bible cawnnak zia kan tuah ve lo mah khi ca khin ka focus mi mah cucu Atu hi ka rawl ulnak i sermon za le sawm nga ka pekmi hi atu hi 30 ka pha. Le 30 hi YouTube ah ka chiah le tu hi thongkhat le zahnih hrawng ka chiah. I za le sawm ka phak tik khi ka thei lo zeiti zeizat riangmang dak sermon hi ka kal te la. I ka zawn Johan ngan pathum 34 ah khan a kan bawmtu ka duh tukmi cu Pathian nih a thlahmi cu a thlarau cu tling tein a pek i Pathian bia kha chim te. A thlarau a pek timi cu Pathian a thlahmi cu atu ni kan comi kan chimmi Thiang Thlarau hi a pek ti he khat. Cu Thiang Thlarau a pek ni ahcun kip vialte ai tel zeizat kip poah a pek khawh. Cathiang nih a kan hmuhsakmi Thiang Thlarau laksawng phun sui lawng langhter phun riat plus na duh zat paoh an pek khawh na kilven khawh zat tam tuk a neimi laksawng a si. Cucu cu kai hmu. I a tang te kha lang ti lo ti. Okay, Peter kuat khat 4:11, Efesa 4:11 sarua, Korin kuat khat 1:28 hrawng ti. Mah khi zawn kan hmuh cu Thiang Thlarau laksawng kan hmu. Thiang Thlarau nih mi laksawng pek tikah amah ca lawng si ti lo. Khrihfabu hawi caah, a mino hawi sinah, khuadang caah cu bak ah cun pekmi si. Cucaah Thiang Thlarau nih a pekmi laksawng phun riat hi kanmah Canada ram ca lawng si ti lo. Cucaah khuakip kal ka khauh caah atu i a cung te i non for profit A le B te ka van langhternak khi A khi kan ram i preacher i tlaihmi si. Cucaah highway ka tlik khawhnak dingah, bridge pawl khal khawhnak dingah, ramkip visa lo tein, lutlak tein khoika ram paoh federal lak a khal khawhnak ding caah atu a pahnihnak Canada Charity Federal Business khi ka luhnak si. Keimah ka te a pahnih tein kal atu khoika ram khalnak ko kei zei hna in ka hnawh kho lo. Zalong tein Pathian rawi khawhnak, Pathian rianṭuan khawhnak preacher timi number Google ah ka nei ma khat te khan kal khawh kal khawh si le zeitluk in a khikhi pahnih ah a ngan tiah atu nan ram ah Pathian rianṭuan duh ve mi nan um na duh ahcun hi ka min sui tang han ra kho na um lai na duh tikah chuak lai min sui dir ve la member ah thong thong kan um kho ka hin Khrihfabu ka dirh lai pastor lakha ka pek khawh. Atu i khi federal kalmi ka ngan taktak. Atu keimah pakhat lawng nih i Pathian nih minung a kan zoh te a kan zoh a kan zoh a kan auhmi ti hi ka zawn ah church chairman he an zoh an zoh i an chiah ai palh bak lo. Mino lei zong siah pastor siah a zoh zoh i chiah mi ai palh lo zeicaah a kan sertu si a kan zoh a kan zoh hi pa nih a tuah khawh la hi pa hi a kal kho la a si kho la ti kan zoh a kan fial mi bak khi kan cathiang zoh tikah ai palh lo. Cucaah hi hi ralṭha tein ka kal la ti kha ka zawn ka min si kong te kha a tawinak tein ka van chim. Ka zawn hin crusade tuah ding le cak chuah ding kha ka zawn te title te van pek la te rak zoh law hmanthlak nih cu hman na rak thlah u title te nan duh cun hi i record khawh a si. Okay, Chin Hillsong Ministry of Canada kan timi sullam te Chin timi khi Laimi ka si tinak, Hillsong ti ahcun a ṭial, a sa, a tuah, a tum ti he langhter. Ministry of Canada cu Canada ram i cozah he pehtlaihnak te a rak lut chuakmi si tinak te kha si. Pakhatnak, mah hi crusade tuah ding le caang rak chuah ding ahodah na si timi kan chim. Mah kan hnu zarh zongah a tawinak tein kal kha Genesis a ngan pakhat hi kan i otnak si caah pakhat in 31 ahodah na si timi phun hra kha kan tampi lang. Hihi kan chimh hna lawngah a hnu kan kal kho. Hihi hi pakhatnak ah ka chim i nazi pahnih leng ka chim i caang rak chuah la crusade ah ni thum ah kan di la lo ma khi pahnihnak sual chirnak kong pennak thawngṭha pakhatnak kan timi biakam thar ah tipil petu Johan rak dir hmasat, Jesuh rak dir hmasat, Peter dir phung apostle pawl an chim hmasat cemmi cu sual chirnak kong an chim hmasat ka dang kal kho lo. Hihi kan theih hmasat hau. Cucaah hi hawi hlan cem ah pakhatnak le pahnihnak hi vancung pennak thawngṭha hi phaknak ka chim nan nih hi Saturday kan i pum khawh lo da ka van skip ka rat khawh cun hi kan kir ṭhan te la. Hi ca ka rak chuah te la part 1 in part 7 tiang YouTube channel ah ka chiah cang. Pathumnak hi Pathian kong ka rak lan thluahmah la part 1 in part 40 le part 8 tiang ka chim. Kan Pathian kong hi Genesis in pathlan tiang zeitindah a rian ṭuan ning a thinhan ning te pawl hihi record khawh se caak zong ka rak chuah la. Palina Jesuh Khrih kong part 1 in part 30 tiang a tam taktak. Pa le Fapa le Thiang Thlarau ti UPC Jesuh le kan Jesuh ei ti pawl kha kai ni theih na duh cun a tling din ka thei Jesuh pathlam tiang cauk he ka rak chuah te lai. Panganak hi Thiang Thlarau kong tuni kan chim dingmi mah tampi tuni ka rak kal lai. Representative Mirang ca te van hlan ta ning. Representative timi cu aiawhtu. Thiang Thlarau kan timi Jesuh Thlarau ti zong auh khawh. Thiang Thlarau kan timi hi Pathian Thlarau tiah auh khawh. Thiang Thlarau kan timi hi Thiang kan Pathian i a ṭhawnnak ti khawh. Thiang Thlarau kan timi hi kan Pathian i a kutcak ti khawh. Thiang Thlarau kan timi hi kan Pathian i a ṭhawnnak ti khawh. Pa le Fapa aiawh bak i pekmi si tanglei ah cucu kan rak langhter te lai ti ca in ka rak chuah te lai. Vancungmi hna kong phun 16 in ka langhter pa tuan in pa 7 caak tuah ding crusade tuah ding Satan kong Lucifer kan timi pa kong hi pa tuan in pa 7 tiang sarua ti ka rak chim caang ka rak chuah te lai. Zumh na zumhnak a pahnih in ka rak fonh lai i zumh kan timi belief system kan ti le zumhnak kan timi faith hi kan Lai nih a leh tikah zumhnak bak khi a fonh i a buai bai ngai. Hihi ṭha tein ka dan ni ti belief kan timi cu zeidah si, zumh kan timi cu zeidah si? a pahnih a kal ṭimi sa ai ṭhen kho lomi natin kan i fian hau ma hi a pahnih tein part 1 and part 18 tiang pakhat ka chim. Believe khi part 1 and 12 tiang a dang tein ka rak ṭhen la cauk in chuah ding a ready cang la hi pahranak thlacamnak kong hi phun hran ka langhter. Mah khi main i ka chim cemmi cu silent thlacamnak le thlarau i thlacam hihi Laimi nih kan hman lo bakmi kan nganh bakmi si. Thinlung i thlacam ti khawh, thlarau i thlacam ti khawh, tuni kan kal dingmi other tongue ti khawh, holh theih lo i thlacam ti pawl mah hi te hi main in ka chim i pa tuan in pa 26 tiang caang ka rak chuah te lai. Hleikhatnak le hleihnih ah ka van khawmh lai. Khamh fian kan til ma hrin ṭhan ai lo mi lo natin an i dang. Khamh kan timi, save kan timi le hrin ṭhan kan timi, born again, eternal life kan timi hi a dang tete in Cathiang ah Biakam Hlun le Biakam Thar he ka thlen i khi part 1 in part 6 cauk a dang tein ka chuah lai i part 1 in part 10 eternal life timi zungzal nunnak a hmu cangmi hna kong hika ti hin cauk in ka rak chuah ṭhan te lai. Hleithumnak Jesuh ministry kong. Jesuh hi vawlei in ministry rat tikah phun 12 a kalpi. Cu phun 12 a kalpi mi te cu hi cauk in rak chuah ding kai tim. Tuni hna Jesuh hi hawila cem teaching a tuah hlan ah, preaching a tuah hlan ah, healing a tuah hlan ah zeidah tuah hmasa cem? Amah hlan a ummi tipil petu Johan si dawh rak rat tipilnak rak in cu kha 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 atu kei chat ka kalnak kip ah Thiang Thlarau nih tuah a ka ti ka fialmi ka tuahmi tuni zong hi nan chat ah ka hlan ah ummi pastor nih lucung kut chuannak tuah ai dawh taktak mi ka kalnak kip poah pei ka hlan a ummi chat khalnak poah tuah ka tim ma hi i phun 12 Jesuh nih ministry a kalpi mi business bang na kalpi part 1 part 2 tiang. Part 14 nak hi damnak kong, healing school ka ti. Eh ka room ah keimah lawng healing hi vei zeizat ka tuah i ka room i ka ṭial mi kha album in ka chuah ko. Ka room i ka cammi kha a rak chuak. Ka room i healing ka tuahmi hi atu rak chuak la ti ka zum. I hihi tampi part 1 in part 30 le part 4 tiang zeitindah healing a um ciami kha an pek hna, zeitindah healing a um ciami, damnak um ciami hi Jesuh nih vailam ah an luan ciami kum thong hnih a chiah cangmi zeitindah mipi nih an lak, zeitindah atu atu nih a tuah timi action veve pawl hi tampi teaching he preaching kal lai i hihi hi tampi ka room ah fak taktak i a ka nammi si. Healing kan Laimi Hakha holh te bak in holh let lo i hman khawh ding ah ti i mah hi zawn ah hin kei hi zei ruang dah hi ka kalpi ngam ti ahcun si lo bak in kei hi atu kum 15 China daw tawk lo bang ka taksa ka zohkhenh i a damnak um cangmi, healing um cangmi ka kai lak lengmang ko zing zan i ka tak kha tawng bak lo si tu tiang hi i kal peng kai tim kei i Mirang pawl healing ministry pawl a tuahmi hna pawl khi an chimmi cu kum 50 le kum 5 leng ministry kan ṭuan bal le kan zaw bal bak lo an ti i Pathian bia kan dam cang na bak ah na lak cu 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 kei ka kha kai lak ve le takhan ka kal i tu kum 15 bak si ding lo bak in kai zohkhenh i ngandam tein, rawl ṭha tein kai zohkhenh, ke i ṭha tein kai zohkhenh. Cu ticun ka rak kal i healing school timi hi revival crusade ti bantuk healing crusade bak an tuah te dingah cauk he ka rak chuah te lai. 15nak thinlung a kuaimi hna, thinlung a kuai bal lomi kan um lo. Na thinlung a kuainak kha donghnak si lo. Na thinlung a kuai tikah zeidah na tuah awk si timi part 1 and part 6 cauk ka rak chuah lai. Ngaihthiamnak kong le theihthiamnak kong te khi ka van peh lai. Part 1 and part 6, part 1 in part 3 tiang tang tein ka chim a um cangmi si. Theihthiamnak timi na neih na hmang duh lo, ngaihthiamnak timi zong na neih na hmang duh lo. Ka ka rak hmang cang ka ti pahnih in i cauk in ka rak chuah te tala. 18nak khi thangṭhat le biak, praise and worship kan timi khi part 1 in part 1 in 53 tiang hrawng ka chim ti ka te khel lang deuh lo i a tam taktak ka chim cemmi si. Zeicah Pathian a rak kauhnak khi kei hi hla le thangṭhatnak a rak kau i ka chim kha kum 12 bak thla ka ruai dah i tuni Pentecost ni a rak tlami Thiang Thlarau hi mi cung a rak tlak tikah kei zong 2009 ka rak tong ve. Mah cu a rak ka tlak bak cun hihi na rak ka hruai i pakhat hnu pakhat bak in laksawng a pek le ka zohkhenh le ṭha te ka ra thluahmah tu phun riat a kal i cu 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 tuni zong phungchim ka dih tikah ti tanglei Bible kalmi lucung kut chuannak te kan tuah te hna kan pastor pa te hin make sure ahodah Thiang Thlarau ka co bak lo ti ai fiang mi comi kha cu kan chuak la lo ti a tang te hin zeitindah Thiang Thlarau cangnak kong te phun hra ma te cu kan rak chim te le cu khan kha zong kha ka van in sawm hna. Hleikuanak chuahni puai tuahnak kong, birthday party. Kan Bible chungah birthday tuahnak hmun li kan hmuh. Cu ahcun zeitik hmanh ah lawmhnak um bal lo. Birthday party tuah, naute hngawng tannak, thong chung ummi hngawngtannak phun li kan hmuh. Mah cu cu kan fale ka le ramdang a ṭhangmi hna caah birthday nan tuah tikah party ah kal lo ding mah kha kha ralrinnak peknak ka chimmi te si ca ka rak chuah te lai. Pakulnak thlaici tuahnak kong sawn ripping thlaici tuh lomi cu zun ding kan nei lo si ko. Dum a tuahmi nih nan theipar nan zun. Thlaici a tuh lomi nih thlaici zun awk um lo. Cucaah zeitindah thlaici kan tuh awk? Zei khi dah vawlei a ṭhatnak? Hei ti pawl khi part 1 in part 7 tiang ka chim ca kun ka rak chuah te lai. Bawipa ca in khan room for God ka chim lengmang. Kan Pathian ton caan te thlacam caan te a caan te nei u. Kan Pathian hmuh caan te hi room te nei u. Nan duh caan poah thla cam hlah u. Nan duh caan poah Bible rel hlah u. A caan te nei u. Hi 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 kei atu home for God timi ka home studio khi atu kei dollar thong 20 bak in ka bill kei. Khi bak ah khin ton caan, thlacam caan, rawl ulh caan, thangṭhat caan, khi a caan te ka ṭhen na nazi bak in cutin cuticun ka rak kal khi zeitluk in dah biapi. Part 1 in part 2 tiang ca kun ka rak chuah te lai. Pathian biatak kan timi biatak cu nan thei lai i biatak nih an luatter hna ti. Biatak cu zeidah si? Pilate nih a phi let lo na rak kaltakmi biatak timi kong part 1 in part 7 ca ka rak chuah lai, crusade zong ka rak tuah lai. Pathian rianṭuantu hna kong pali in ka langhter. Pathian rianṭuan hna rianṭuanmi vialte lak i pakhatnak ka chiahmi cu church bak khi ka ti. Khrihfabu tluk in Pathian rianṭuannak a ṭhami ka hmu lo. Hihi men in ka chim i a dang pawl zeitin dah rian kan ṭuan khawh dan ṭhiam ka ti. 23nak dinnak kong peace daihnak timi part 1 in part 3 tiang ka chim. 26nak hi rawl ulhnak kong Pathian cu neih ulaw neih ve hna ti khan zeitikah ti bak hi men i ka chimmi. Nan lenglei zong kha ti thiang tein nan kholh la, nan chunglei zong kha nan kholh la. Ni sarih cung na kal bak i ti na din peng ahcun na chunglei i sel pawl, holh chiachia pawl kha ti an chuak. Na kuak zuknak sel pawl kha ti an chuak. Chunglei kha ti bak an thenh, lenglei kha kholh rih. Cung bak ahcun ni sarih cung ahcun zawtnak a phunphun le tei khawh lomi cu ti nih tleuh dih hna in ka hmu. Cu Thiang Thlarau ah bawmh lengmang cu a mak tuk. I kei hi 21 vei hnih ka ul. Ni 15 vei hnih ka ul. Cun ni hra vei hnih ka ul ni sarih cung cu vei tampi ka ul i rawl ulh thlacamnak i saupi kalmi ka si. Cauk in rawl ulhnak kong zong rak chuahter 27 Christmas kong hi ṭha tein teaching preaching te ka duah Easter Sunday kan timi Good Friday kan timi a dangdang tein ka ṭhen i pa tu pa 7 tiang cak zong ka rak chuah te lai. 28nak hi mithmai ṭha hmuhnak kong God favor zoh lengmang tikah pakhat tein God favor ka van langhter lai. Job khi nichuah lei ah mirum bik bak ah cang. Cucu zei ruang ah dah si ti cu Job nih tim cu ngakṭah hna nuai hna caah an pa ka si ti. Sualnak bak kha a mer tak i ngakṭah a bawmmi, misifak a bawmmi si ti rak fiang. Cu bantuk lawng nih God favor ti rak hmuh khawh si. Cucaah Pathian nih hmai ṭha hmuhnak, minung hmai hmai ṭha hmuhnak zeitin na hmuh khawh la? Cathiang chungah tampi Mah ca kun ka rak chuah lai i crusade ca ding ah kai chiah. Pakul le pakuan ah Thiang Thlarau laksawng phun sarih plus phun riat phun kua phun hra na duh zat poah an chap khawh na zohkhenh khawh ahcun thiangthlum te na kilven khawh ahcun timi Thiang Thlarau kong ngai hi tuni zong kan rak kal lai te takat tak khan ka ministry nih kai phurhmi ka rak tuah dingmi pawl tete kha takhan a fiannak khan a fiang ko la dah ka ti i Kannih Pathian na kan dirhpiakmi Canada ram i Chin Hills sawmi suk Canada cu nan sin kan rat tikah Khrihfabu kan bawmh khawhmi hna phun riat te khan ka lut ka chuak la ti kha a tawinak tein ka van chim. Khe kan rak lan lai tuni.